بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда. تشوف الأسماع في أحكام ضرب الدف والرقص والسماع للعلامة الفقيه المحدث السيد محمد بن سيد محمد الحسيني الشافعي المليباري дешаш хьадоагӀаш дар, رحمه الله تعالى. Хаттар дар укхун хьаоттадаь хинна долаш дола, мовлаташ дешача метташка а, сухьбате Даьла хьоахавеча метташка а, бусалба нах вӀашагӀкхийтта, назмаш ешаш, жӀаргӀа етташ, зикар деш, удаш удаш, цу юкъе пайхамарашкара, овлияашкара орцаш дехаш беш бола болх мегаргбий, фу йоах вай ШафиӀий мазхӀабо аьнна. ШафиӀий мазхӀабагахь из болх бар суннат хилара цо яздаь жай дар ер, далилаш хьакхоллаш. Хьалхара дакъа чу жӀаргӀа еттар, тӀоараш деттар суннат хилар дийцадар цо, шоллагӀа дакъа чехка зикар дийцадар цо. ТӀаккха далилаш хьадийца вай ШафиӀий мазхӀабах Ибн Хьажара къамаьлаш, Рамалечун къамаьлаш хьадийца, из къамаьл дувцаш хьавоагӀаш вар ер имам Булкъинечун къамаьл хьадийца, цул тӀехьа, дӀа Шархьу Суннат чура БагӀавечун къамаьл хьадийца, имам Шовбаречунга хаьттадар аьнна хьоахадаьдар укхо. Имам Шовбари ШафиӀий мазхӀаба боккхагӀчарех волаш, شافعي الزمان яхаш лакъаб йолаш, شيخ الفقهاء وشيخ المحدثين وشيخ الأصوليين волаш, дукха жай яздаь ШафиӀий мазхӀабагахь. Укхун дукха, Закр Ансаречун мел долаш дола жайна-м, фактически хӀара жайна цхьацца хьашият, рукописаш йолаш я укхун. Тахьрира а, Шархьул Манхьажа, царна доккхий хьашияташ да укхо дийтта. Махтутаташ цхьа, шиъ, кхоъ йолаш я сога укхун махтутаташ. ТӀаккха чӀоагӀа воккха имам яр мазхӀабагахь. Зикар дар суннат да аьнна, йоккха бахьс яьчарех ва ер, тӀаккха хьабелгалъю укхо. Цо وقوله زاد البلقيني яхачун маӀан фуд аьлча, йоах цо, أشار إلى تصحيحه. Хьал лакхе ма аьннадарий укхо? Хьал Рамалечо, хӀана аьлча Рамалечун حاشية الرملي على أصل المطالب чу цу муаллифо يباح ضرب الدف яхача метте аьннадар цо, وزاد البلقيني استحبابه аьнначул тӀехьагӀа, цун маӀан фу дар хой хьона, йоах Шовбаречо, Рамалечо яхар. Булкъинечо аьнна жоп да хьона вай мазхӀабагахь ражихь дар. Бакъ да хьона Рамалес яхар яхар да из. Хьал, Мухьаммад Шовбаречо йоах, Рамалечо Булкъинечун жоп ражихь да аьннадар, из да хьона ражихь дар вай мазхӀабагахь. Из ражихь дац ала гӀерташ воаллар со, йоах хьога, эггара шогагӀа даь жайна чу Ибн Хьажара оалам лац. Значит, суннат дац аьнна жоп хьакорадахац. ХӀана аьлча хьадисашта тӀа дола дезаш дола жоп ма дий хьа из. ТӀаккха из оагӀув я из. ТӀаккха وفي فتاوى شيخ محمد صالح الرئيس الشافعي الزمزمي مفتي الشافعية في مكة المحمدية سابقا رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Ер шайх Мухьаммад Салихь ар-Раис яхар вий, 1260 году венна ва ер. Укхун да, цун да, цун да, укхун дезал а, ШафиӀий мазхӀаб тохкаш боккхий Ӏаламнах болаш. Акхар заман чухь مفتي الشافعية في مكة яхар вий, цул лакхагӀа дарж долаш вола Ӏалам саг ШафиӀий мазхӀабах цу Маккан чу вацар. Иштта мара отташ вац. Да, Ахьмад Зайни Дихьлани, Дарра Саният яздаь волаш вола مفتي الشافعية في مكة хиннав-кх из. Вот, цул хьалха хинна волаш вола муфтел хьалха хиннар ва ер. ЧӀоагӀа боккхий Ӏаламнах. Значит, мишта оалаш хиннад цох? مرتبة الإفتاء والتدريس укхунга хьаялар Маккан чу аьлча. Адияр, Шайхул Азхар яхаш санна да из цу хана Макке. Шайхул Азхар оттавеш санна, цу тайпара лакха дарж долаш вола Ӏалам саг ва из. Ер чӀоагӀа цӀихеза Ӏалам саг ва, дуккха нах хьавувцаш Ӏалам саг ва ер. رحمه الله تعالى رحمة واسعة, Дала мохк къахетам болба цох, سئل, цунга хаьттадар йоах укхо, رضي الله عنه، عن الدف الذي يستعمل به في ذكر النبي صلى الله عليه وسلم فشاع في القرى والبادية، فاستحسنوا مولد النبي صلى الله عليه وسلم، فتكاثر عندهم بسبب هذا العمل وقراءة المولد وحده قل من يعملها، والحال أن استعمالهم عار عن الخبائث من جذبات وقمار وكذب، وإنما العمدة تشريف ذكر النبي صلى الله عليه وسلم وتزيينه. فهل سيدي يحرم استعمال الدف أم يكره أم يباح؟ فبينوا لنا بيانا واضحا. Ер хьадайта вопрос да. Укхунга хьайоах: ва молла, хьона ха ма хой, йоах, вай мехкашка а, Даьла лаьтта а Даьла Элча хестадеш, мовлаташ дешаш латташ, цу мовлате хьабаьхка болаш бола нах назмаш ешаш, жиргӀа етташ, иштта болх латташ ба. ШарӀо ма де аьнна цу юкъе хьарам хӀама дац, ловзар дац, во хӀамаш дац, да, харца-бакъа кхаьча нах маӀанах вӀашагӀбетталуш хӀамаш дац. Массане болх ба-кх Даьла Элча дукха а везаш, пайхамар хеставар. Цига из жиргӀа етта а етташ, из болх бар хьарам да, е карахӀат да, е мубахь да? Боккъала жоп да тхона цу хаттара. ХӀана иштта хаттар дайтадар? Цо аьлар жоп луш, أجاب رضي الله عنه: الحمد لله. Дала боккъостам, حيث خلا عن الخبائث فهو حلال ولا حرمة ولا كراهة والله سبحانه وتعالى أعلم. انتهى. Ер шарӀо ма де аьнна, хьарам хӀама юкъе доацача метташка жиргӀа еттар, назмаш ешар мубахь да, цхьаккха ма де аьнна цунгахь нахьи дац, зӀамига мара тасса. Ялат цу дуре дикагӀа дар ала моттиг яц тӀаккха меттали. ТӀаккха дӀахо аш леладеча хӀаманга хьежжа маьл хургба-кх шоана, яхаш йола жоп, из оагӀув я. ТӀаккха шафиӀият болчар жайнаш Ӏодийца ваьлар ер. Хьажал укхо шафиӀият тхьовра хьалха, хӀанз тӀехьа а. Вай йихе диса долаш да, вай даим оалаш да-кх из, вай йихе диса 12500 вопрос дий, нихӀаят матлабаш хьаоттадаь долаш да основной. Царна вай далил лохаш хинначул тӀехьагӀа хьакхоллаш бола имамаш ераш ба-кх, акхар иштта аьннад, иштта мара де йиш яц яхадар-кх вай йихе дисачарна. А ер зикари масъала дий, мовлата масъала дий, кхы хьадаккха йиш йий вай? Царна уж Ӏаламнаха къамаьл дий, уж далилаш доаладе дезаций вай? Деза. Цудухьа ШафиӀий мазхӀабагахьа усулаши фуруӀаши хьадийца ваьлар ер. Цудухьа цар Ӏаламнаха къамаьлаш хьадийцар укхо. ТӀаккха нажда иман йоагӀаш йола жоп Ӏамал ма йий хьа. Кхыча мазхӀабо фу аьннад хьажа декхар ма вий хьо, фу аьннад хьажа, хӀана аьлча хилафах лоравала а, толаш дар хьахаржа а. ТӀаккха цига йоах укхо: وفي البدائع من كتب الحنفية, жайнаш тӀехьа да-кх из, туш доагӀа йоах укхо: أن الضرب بالقضيب والدف لا بأس به، ذكره في شرح الإحياء. Хьанафий мазхӀабагахь, ШафиӀий мазхӀабагахь لا بأس به яхаш дола дош истилахь я, термин я, цун маӀан да أي يباح. يباح яха маӀан даккха деза вай цун. لا بأس به, кхы кӀад болаш хӀама дац яха маӀан дац. لا بأس به أي يباح, мубахь да. Де аьнна дац хьога, шарӀо ма де аьнна дац. Ер де мегаш дола хӀама да яха маӀан да цун. Вай аьлар, жайнаш укхо Шархьул-Ихьяъ мел оалаш хана, Хьафиз Забидича Итхьаф да. من كبار الحنفية ва-кх Хьафиз Забиди, цу чура кхувл цо къамаьл хьа. وفي إيضاح الدلالات للشيخ القطب عبد الغني الحنفي النابلسي، قدس سره العزيز أو قدس سره العزيز. Дала къайле цӀенйойла цун. Цун маӀан да из. Ер ва из, ер жай яздаьр ва из. Мишта оал, 300 шу хьалха дӀакхелха. شيخ الفقهاء وشيخ المحدثين волаш. Накъшбанди тӀарикъата шайх волаш, чӀоагӀа воккха Ӏалам саг хинна, чӀоагӀа воккха Даьла вели волаш хинна саг ва ер. Ер жай яздаьд укхо диъ мазхӀабах чехка зикар дар суннат хилара. Диъ мазхӀаб болча Ӏаламнаьха къамаьлаш хьакхувлаш, сайгара доацаш, аз дӀахьокх хьога суннат хиларга аьнна, جمع الأسرار في رد الطعن عن الصوفية الأخيار أهل التواجد بالأذكار аьнна. ТӀаккха جمع الأسرار, цхьаболчар جمع الأشرار في رد الطعن عن الصوفية الأخيار аьлча маӀан фуд укхун? Ер Даьла хьоахаве, зикаре вӀашагӀкхийтта болаш бола мурдаш деш долаш дола чехка зикарах пӀелг Ӏотта гӀерташ мел волчар къамаьл юхадоаккхаш аз чугулъяь йолча материала. ТӀаккха укхун жай да ер, мовлат дешача метташка тӀоараш детташ, жиргӀа етташ, мовлат дешара фу йоах Ӏа яхача метте ер жай яздаьд цо цхьаькха. Из шарӀо хьарам даь хӀама юкъе доацача хана из мегаш долга. Цига йоах цо из: وأما الضرب بالدف, жиргӀа еттари, والرقص, зикар дари, فقد جاءت الرخصة في إباحته للفرح والسرور في أيام العيد والعرس وقدوم الغائب والوليمة والعقيقة. Ер дешаш акхар хьакхувлар санна, акхар каждый моттиге шарӀо цӀи а теха белгалдаьккха латташ мовлат да. Мовлат дешар яхар эггара кӀезигагӀа мишта аьннадар вай Тухьфатача? Таро йолча сага эггара кӀезигагӀа гӀурбан бувцаш хьисапе болаш бола цхьа устагӀа бий нах чубехар. Из дар хьа болх де моттиг. Таро йоацачунна цо Ӏооттадаьча аьпилг кӀал да тоъаш, но таро йолчунна устагӀа бий нах чубехар. ТӀаккха укх метташка из устагӀа бий нах чубехар суннат да хьона. Уж чубийхача метташка, цу метташка назмаш а йийша, жӀаргӀа етташ, тӀоараш а детташ, из болх ца беш дӀа ма гӀо ала царга. Кхы а цу метташка, дий хьона, ракъс де ала царга. Ракъс яхар Даьла хьоахавар нигат тӀа хьа мел деча хана чехка зикар яхаш я-кх вай цун яллача лакъаб. ТӀаккха цунгахьа рухсат хьаенай йоах цо. Хьалахь: «وقد ثبت جواز ذلك بالنص». Хьадисашкахь хаьдда хьадоагӀаш дола нусусаш дий, цар из де мегаргда аьнна хьааьннад. А мичад уж нусусаш аьлча хьадоаладе ма дезий, фаъ ат-тафсилия, ат-тафриӀия хьадоаладар-кх укхо тӀаккха. فمن ذلك, цу хьадисагахь хьадаьхка долаш дола нусусаш да ер: إنشادهم وضربهم بالدف عند قدوم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقولهم: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع яхаш. Мадинатера ансараш, хьалха Ӏобаьхка мухӀажираш юкъе болаш, кхалнах, маӀа нах, боккхий нах, Ӏалам нах, мутаӀаламаш, мурдаш, берригаш ара а баьнна, массане хором подпевать деш, тӀоараш детташ, цу юкъе кхувсалураш болаш, жӀаргӀа етташ, даггара пайхамар хестабеш назмаш йийшаяр из, йийшаяр. Эггара хьалхара далил ер да-кх. Концерт оттаяь боахкаш мича бар хьона уж Даьла Элча хьавара? Цох концерт мича, уж-м дунен хӀамаш ма дий концерташ яхар. ТӀаккха фу оал цо? Даьла хьоахавар. Даьла хьоахавар доаккхаш из хилар потом Ӏобелгалду укхо. Цу тайпара ешаш мел йолча назмаш Даьла хьоахавара даккхалар. Цхьа нас ер да. فأباح صلى الله عليه وسلم لهم ذلك لإظهار السرور بقدومه. А пайхамаро царна такърир дир. Эггара керттера дар ма дий, цу метташка Даьла Элчано яь йоацаш йола замечани. Цига цо замечани яь яларе-м, да, асхьабаш шоашта мег мотташ даьд аргдар цар, а Даьллахь, потом яь хургья хьогӀ яхаш дола хаттар дац. Усул фикъхӀо из къоабалдац. Мишта дар вай из? تأخير البيان عن وقت الحاجة مستحيل على الشارع. Кхоана дӀааргда яхаш долаш дола хӀама допускать дац вай шариӀа. Значит, цу метташка цо могадаьд цар беш бола болх, тӀаккха цар баь болаш бола болх суннат болаш бола болх ба. Вот ер да вай эггара хьалхара нас йоах. ШоллагӀа: ومن ذلك ما خرجه البخاري ومسلم رضي الله عنهما عن عروة، عن عائشة رضي الله عنهما أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه دخل عليها وعندها جاريتان في أيام منى يدففان ويضربان والنبي صلى الله عليه وسلم متغش بثوبه فانتهرهما أبو بكر فكشف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن وجهه الكريم وقال: دعهما يا أبا بكر فإنها أيام عيد. Ер хьадис дӀаьха Ӏодешадар укх мукъаддимата. Бухаре, Муслиме хьадис да-кх, Ӏайшата йоах, Ӏийд дийнахьа юргӀа Ӏоттала вижа волаш Даьла Элча волаш, Ӏохайна ягӀаш со а йолаш, жӀаргӀа етташ, назмаш ешаш ягӀаш, ши жарият яр, ансарашта юкъера ши кхалсаг яр са, хьаьший бар. Абу-Бакра да ма вий, татта ший йоӀ йолаш хьачу ма воагӀий, наӀара пӀелг ца тохаш, а пайхамар укхун доттагӀа ва. ТӀаккха наӀара пӀелг ца тохаш хьачуяхар Абу-Бакр мара вац. Я пайхамара цӀагӀа шайтӀий зурма мишта лекх оаш, аьнна, човхадир тхо, йоах. ТӀаккха хьайса оал пайхамара харц мотташ. ЮргӀа Ӏобаьха бетташ, аьлар пайхамара. Со ва царна пурам далар яхилга да из. Ӏийд ди да ер, Ӏийд дийнахьа-м, е болх бе беза вай. Ӏийд ди дале-м шортта Ӏоховсу аьнна, ладувгӀаш баьгӀа. Пайхамара цӀагӀа, тахан ровзата чу хинна хӀама да из. Цу чу ма хиннадий ер, йоах укхо, шоллагӀа нас да-кх хьона из. Кхы, وفي حديث آخر, цхьаькха хьадис да, قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: دخل على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندي جاريتان تغنيان بغناء بعاث. Цхьайолча метте بغناء بغاث аьнна латт. Укхун тӀа бугӀас яздаьд, но хьаоал укхо из бугӀас яхар ошибка хиларга, буӀас ала дезарг, буӀас ала дезарг. Ансарашта юкъе цхьан гӀалий цӀи я-кх из БуӀас яхар, тхьовра хьалха лата, ераш ансараш котта а баьнна, иштта цу хана цар яха назмаш я уж. فاضطجع على الفراش وحول وجهه ودخل أبو بكر فانتهرني وقال: مزمار الشياطين عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: دعهما. فلما غفل غمزتهما فخرجتا. КхоалагӀа хьадис ер да, йоах цо, со волча цӀагӀа ягӀаш ши кхалсаг йолаш, жӀаргӀа етташ назмаш еш, пайхамар хьачувена, тӀаккха пенагахьа букъ берзабаь, юргӀа хьатӀабилла Ӏовижар. ТӀаккха Абу Бакр хьачувена, цо тхьовра вай аьннача тайпара уж човхабир. ТӀаккха бутт уж, аьлар пайхамара, Ӏуйре де да ер. Нах гӀадбаха безаш дола ди да ер. ГӀаддохар суннат да укх дийнахьа яха маӀан да цун. ТӀаккха Абу Бакр Ӏохайра, тӀаккха кӀезига багӀаш тоъ да шоана дӀагӀо, аьлар аз царга, цхьаькха хьадис да кхоалагӀа. ТӀаккха диълагӀа дола да укхо хьа. وكان يوم عيد يلعب فيه السودان بالدرق والحراب، فإما سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإما قال: تشتهين تنظرين؟ فقلت: نعم. Де Ӏийд дийнахьа Хьабше мехкара баьхка болаш бола Элчан асхьабаш бохкар, ге бӀагӀаш лестадеш, кхувсалуш, назмаш ешаш, маьждиге цхьа болх беш. Е шек ваьннар имма яхар Ӏайшат яц, рави ва. ХӀанз дикка дагадагӀац цун йоах. Хьажа мегаргйий со, аьлар Ӏайшата пайхамарга. Хьаяле, хьажа хьайна, аьлар укхунга пайхамара. ДагадагӀац шоана. Иштта аьлар цо, иштта аьлар цо. Кердадар фуд, хьажа мегаргйий со аьнна дале, хьайола аьннад-кх цо. Хьаяле хьажа, хьаялча хьажа аьннад цо. МаӀан цхьа да-кх вайца. نعم аьнна дӀаэттар ше. فأقامني وراءه وخدي على خده. Пайхамара букъ тӀа дӀаэтта, беллажа тӀа корта ӀотӀабилла, басилг дӀатӀаоттаяь, цун басилга тӀа хьежаш лаьттар ше. ХӀа, маӀаш нах, беч, белхаг, зикарг, кхалсаг, хьажа мег, юстара дӀаэтта, ший дегӀ къайна даьккха яха маӀан да цун. حتى إذا، ويقول: دونكم يا بني أرفدة, варий мел ма лелаш, Арфад къонгаш, яхаш пайхамаро, царна игӀраъ деш. Ер-м да хьадиса юкъе лоацца хьабузаш чулоацам ба укхо хьадисан гаьнара моттиг, иштта уж бохкаш бар. ДӀа наӀара хьачувена, Ӏаткъийтта тӀой ийца воагӀаш Ӏумар вар, дале Ӏадовла укхаза шера фуд оаш маьждиге леладер яхаш. Цун хьалха бӀаргадайна хӀама мичад из? Даьла Элча латтий ца ховш. Ӏавалабат уж, ХаттӀаба воӀ, аьлар пайхамаро. Цу сахьате юстара ваьнна дӀаэттар из. ТӀаккха аьннад цо: دونكم بني أرفدة, варий шоай болх дӀахо дӀахьулаш, мел ма делаш, аьнна. Цо фу оал? التقرير والأمر. التقرير والأمر. Цудухьа фиӀли долаш дола суннат да, къовли долаш дола суннат да, аьле оал цо. حتى إذا مللت قال: حسبك؟ فقلت: نعم. ТӀаккха кӀезига со кӀаьдвеннарг хайча, тӀаадий хьона, тӀаадале тӀаккха дӀагӀо, аьлар шийга. قال: فاذهبي. Хьал цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ хьадис доаладир цо. ТӀаккха йоах цо, е Ӏабдул-ГӀани Наблиси къамаьл хьадеш вар. فهذه الأحاديث نص صريح في صحيح. Хьажал, йоах цо, хьадисаш цхьаккха маӀан дӀа дезаш доацаш, насс да ер, сарихь долаш, прямой маӀан хьалуш, Сахьихь аль-Бухари, Сахьихь Муслим яхача жайнашка хьадоагӀаш. МалагӀча хӀаман? على أن الغناء, мукъам бар. Назмаш лекхар, да, гӀинаъ яхар, тахан вай кхетадеш йола, да, артисташа лекхаш йола песнаш яхаш дац из. Мукъамах шиӀр ешар. Просто цу мукъама ший-ший макъамаш я, цхьаццайолчар вот. Мукъам бар оал-кх вай цох моллагӀчо. Массане тӀехьа оалаш хором дале, цхьаь дале, кхалсаго дале, маӀа саго дале, мукъамах нашидаш ешар, шиӀраш ешар. Из واللعب, лаӀбу яхар кхувсаваларе, адаре, терсаре, вадаре яхилга да, ловзар дар яхилга дац. ХӀана? اللعب، الحجل، الرقص، الزفن. Из диъ дош цхьан маӀан да вай ШафиӀий мазхӀабагахь фукъахӀаи. Укхун чӀоагӀа хьадис да из. الحجل яхачун маӀан даха деза цар каждичун. حجل яхачун маӀан Байхьакъичо хьадаьд Сунан Кубра чу. الحجل яхар أن يرفع رجلا ويقعد على الأخرى. Цхьан кога тӀара вокха кога тӀа воагӀаш кхувсавалар даггара терса-терсаш. Из да-кх хьажал. Значит, из да-кх кхардаш да лаӀаб. Даггара кхувсалуш, терса-терсаш, дӀа-хьа уду-удаш, ге бӀагӀаш лесташ, محمد عبد صالح яхаш ешаш назмаш йолаш. Ӏарбий меттала йийша яц цар. Даггара назмаш ешаш, мукъамаш деш, тӀехьа оалаш баьхкаб уж. Фу йоах цар, аьннад пайхамаро. Из-м цар юкъе цар йийшача цхьан куплета таржам мара дац, محمد عبد صالح яхаш. Хьо хестадеш назмаш ешаш боахк-кх, я РасулаллахӀ, а? Значит, заниматься деш баьхкабац уж. Значит, хала булаш баьхкабац уж. ТӀема кийчлуш баьхкабац уж, зикар деш баьхкаб уж. Из хьадиса риваято сарихь хьалуш дола маӀан да из. ХӀана? Пайхамар хеставеш долаш дола назам зикар дакъа да. Зикар деш баьхка хилар хьаяхаш дола хӀама прямой да из. ТӀаккха цо хьахайт: ليس بحرام ويدل على كثير من الرخص, дуккха рухсаташ хьалу цо, уж малагӀаш я? منها اللعب, кхувсавалар, адар. Кхы, وإباحة ذلك في المسجد, маьждиге тӀехьа из де йиш хилар. Кхы, ووقوفه مع عائشة رضي الله تعالى عنها حتى ملت مع صغر سنها. Я Ӏаишатаца дуккха дӀаэтта лаьттар пайхамарца хьежа-хьежаш, из кӀаьдъяллалца. Я из кӀаьдъялар латта ма дарий, зӀамига йиӀиг яр из. Я боккхийчар санна дацар цун хьал яхар из. Кхы: وإنكارها على أبي بكر رضي الله تعالى عنها عن انتهار الجاريتين، وكان يقرع سمعه صلى الله عليه وسلم صوت الدف وصوت الجاريتين. Кхы фу дар хӀунча аьлча, цу да Абу Бакрага хӀама ма ала, аьлар цо. Цу дӀа кхалнах локхаш йолаш йола назами, цар етташ йола жаргӀи дӀа а хозаш уллаш вар из. Цар ер мегаш да хьона яхаш да из. Ер дика хӀама да хьона яха маӀан да цун. انتهى. Чакхдаьлар Набулиса къамаьл. Вот Набулиса чу ер йоах хьона хьанафий мазхӀаба кхы а. ШафиӀий мазхӀаба духьал да ер, или чӀоагӀдеш да ер яхаш да хьона, чӀоагӀдеш да-кх. Вай аннаш тайпара йоах хьона хьанафий мазхӀаба йоах укхо кхы а. وقوله بغناء بغاث яхар дий йоах укхо, بالمعجمة. ТӀаккха укхо БугӀас санна яздаьдар хьалакхе. Иштта яздаьд из цу жайна чу БугӀас аьнна, иштта тӀадам Ӏотеха гӀойм долаш дола даьд из Набулиса чу. Набулиса чу. ТӀаккха цун къамаьл накъал деча хана цо аьннача тайпара накъал даь, таӀликъ а лохе де ма дезий Ӏа Ӏайха. Цудухьа объяснить деш воалл из БугӀас яхар дий, هكذا بالنسخة التي بأيدينا. Сона хьалхашка уллаш дола жайна тӀа иштта латт из укхо яздаь йоах. وهو تصحيف. تصحيف. Тасхьиф хьанех оал вай? Из хьатӀаяздеш волаш вола насих вий, цо ца ховш Ӏотеха тӀатам ба из тӀаккха. Ца ховш Ӏотеха тӀатам ба из. ТӀаккха وصوابه بالمهملة, Ӏайн латта деза цига, БугӀас ала деза цига. БугӀас дац хьона, БугӀас да хьона яхар да из. كما مر عن حاشية السندي, хӀана аьлча имам Синди чу ший хьашия чу хьааьннадар из БугӀас долга. БугӀас дац. وفي الإحياء بعد كلام طويل. ХӀанз Ихьяъ чу тайп-тайпара тӀабӀаташ ма йий. Мишта яздаьд ГӀазалечо Ихьяъ чу китаб? باب، كتاب آداب الوجد والسماع. Аьнна долча хана согара Ихьяъ тӀа около 100 страниц долаш бахьас я цо цу чу хьаяьр, каждый доакъаш декъа-декъаш. الوجد والسماع яхар ма дий, мовлате, зикаре, Даьла хьоахавеш метташка, назмаш еш, жаркъа етташ, цу метташка хьа а вена вагӀар а, цу метташка чехка зикар дар а. Цун ахькамаш. Суннат дар малагӀа дар да, мегаш дар малагӀа дар да, хьарам дар малагӀа дар да, карахӀат дар малагӀа дар да, яхаш, уж доакъаш дувцача метташка, цу чу дуккха къамаьл Ӏодийца, цига йоах цо: والسابع, ворхӀлагӀа вай хьайоаккхаш йола дакъа. الرخصة بالغناء والضرب بالدف من الجاريتين، مع أنه شبه ذلك بمزمار الشيطان، وفيه بيان أن المزمار المحرم غير ذلك. Зурам лекхар яхар, ашараш лекхар яхар, дунен болх хинначул тӀехьагӀа, дунен хьо тӀехьа воаккхаш хинначул тӀехьагӀа шайтӀий оагӀув ма хулий из, я шайтӀий зурам еций ер, аьннадар Абу Бакро, йи мотташ. Ер яц шайтӀий зурам, аьннадар цунга пайхамаро. ХӀа, из хьахайтар да хьона цу хьадисага. Значит, тӀоараш деттаре, жаргӀа еттаре, назмаш ешаре, кхувсаваларе, адар яхар дац хьона из, ма де яхар долаш дола дакъа, яхаш дола маӀан да хьона цун. وفيه أيضا, иштта доагӀа цу Ихьяъ чу: فهذه المقاييس والنصوص. ХӀанз цу чу ГӀазалечо дӀаволалуча хана аьннадар-кх, зикар дар хьарам да, тӀоараш деттар хьарам да, жаргӀа еттар хьарам да, вӀашка бетталар хьарам да яхачун маӀан да, аьннадар цо: أنه سبحانه وتعالى يعاقب عليه في الآخرة بدخوله النار. Иштта аьннадар цо. Цун маӀан ма дий йоах, ер хӀама деш сага Ӏазап лургда къематдийнахьа жожагӀате вахийта. А саго хьаькъалца хьакхеташ йиш йолаш ма ший, аьннад ГӀазалечо. Насс деза вайна цига. Аят, хьадис да насс. Или къияс деза вайна цига, аьннадар цо. Насс дӀатӀехьа. А укхаза насс да мичад дац, насс доацача метте къияс де моттиг мича яц. А мишта оал Ӏа из хьарам да? ТӀаккха хьадийцадар цо из хьанал хилар долаш дола нусусаш а, из хьанал хилар долаш дола къиясий доакъаш а. Вот цул тӀехьагӀа укхо еш йола заключени из Ихьяъ. Цига йоах цо: فهذه المقاييس, хӀанз аз хьадийца къияс доакъаш а, вай усул фикъхӀагахьа ювцаш йола къияс, шарӀан бух ба-кх вай хадда. Кхы, والنصوص, Къуръанагара, суннатагара вай хьадоагӀаш дола пайхамарий нусусаш а. Акхар фу ду? تدل, акхар дӀатӀанийсбу, على إباحة الغناء, муъмагӀа назмаш еша мег. Ашараш лекха мег, иштта маӀан даккха йиш я. Бакъда дӀа вай Даьла хьоахавар, бусалба нах мовлат дувцача метте ашараш яхаш дола таржам леладац вай, гӀинаъ яхачун вайнаьха меттала. ХӀана, дунен локхаш йолчох мара ашараш вай ца оаландаь. ТӀаккха цудухьа укхаза ювцаш йола гӀинаъ ал-ахьтан ма дий, ал-гӀинаъ. ШарӀо ма лакха аьнна йоацаш йола гӀинаъ аьлча, фу оал вай цох? МуъмагӀа назмаш ешар. ТӀехьа оалача наькъа тӀа дале а, цхьаь оалача наькъа тӀа дале а, кхалсаго из еше а, маӀача саго из еше а. Из мег яхаш дола маӀан хьалду укхо. Кхы والرقص, вадар а, тӀоара тохар а, тарсар а, кхоссавалар а мег, Даьла хьоахавара юкъе суннат да яхаш дола жоп хьалу укхо. والضرب بالدف, жиргӀа етта мегаргья а. واللعب بالدرق والحراب, дӀа ге бӀаьгӀа а хӀама иштта лостаеш, цунца болх бе мегаргья а. Кхы والنظر إلى رقص الحبشة والزنوج في أوقات السرور, е моллагӀа шарӀо гӀадваха везар хьо, гӀайгӀане, гӀайгӀа ца еш, гӀадваха хила везар хьо мел аьннача хана чухь, е болхаш бе мегаргья хьахайтад укхо, йоах ГӀазалечо. كلها قياسا على يوم العيد да-кх. Значит, فإنه وقت سرور. Ӏийд ди нах гӀайгӀа еш дола ди дац. Саг венна, таьзет, кхыдар гӀайгӀа еш дола ди санна гӀайгӀа еш дола ди алац вай цох, алац. وفي معناه, из морг ма дий хьа тӀаккха يوم العرس, хьалчагӀ деш дола ди, والوليمة والعقيقة والختان, кхы ويوم القدوم من السفر, арахьара саг цӀавеча, وسائر أسباب الفرح, юхе мел диса фархьан асбабаш. МалагӀа дарж да аьлча, къаӀида оттаяьр ГӀазалечо Ихьяъ чу: وهو كل ما يجوز به الفرح شرعا. ШарӀо гӀадваха пурам мел денна хӀама да-кх. Цига аьннадар цо: ويجوز الفرح بزيارة الإخوان. Духхьал новкъостий хьа вӀашагӀкхетар дий, шарӀо гӀадгӀо яхаш дола бахьан да-кх. Из цхьа бахьан тоъаш да-кх, назмаш йийша, жиргӀа йитта, тӀоараш дитта зикар дар суннат хилара, йоах цо. Из цхьа хӀама тӀехьа тоъаш да-кх. ولقاؤهم واجتماعهم في موضع واحد على طعام أو كلام فهو أيضا مظنة السماع. مظنة السماع. مظنة السماع аьнна латт дукха нах. Но дукхагӀдар машхӀур مظنة السماع да, цхьаболчар мазаннат ала йиш я оал хьажача. Но Ӏали ЖумӀато чӀоагӀа харцахьа да аьлар мазанна алар. ТӀаккха дарс метташка мазинна яха деза цига аьлар цо, بالكسر хила дезаш да из. Аьнна, иштта хьоахадар цо. ТӀаккха مظنة السماع, السماع яхача метташка ловш дар ма дий, يستمعون القول ويتبعون أحسنه яхача метташка имам Къушайричо рисалат чу хьадоаладаьдар-кх из. Хьажал, укх метташка алхьаддилла къовл Ӏам да хьона, ер мутлакъ да хьона, къайд де бокъо яц хьа, ахьсан долаш дола самаӀ дий зикар да. Яла зикаре, мовлате вӀашагӀкхетача метташка, е болх бе мегаргья аьнна, Ихьяъ чу хьадийцад хьона цо: وسيأتي إن شاء الله تعالى في الباب الثاني عن الإحياء بأبسط مما هنا. الباب الثاني في أحكام الرقص ма дарий укхун, чехка зикар дар суннат хилар аз белгалдеча метте, Ихьяъ чура къамаьл ма аз дукхагӀа хьабелгалдергда хьона, йоах укхо. والله تعالى أعلى وأعلم. Укхаза дутаргда вай из дарс тӀаккха.